Cagayan from Margie Cornejo. Shout out kada Lydia Yauchina Mix Vlog, Joy P, Jasmine Rivera, Gretchen Lucas, ken Gina Datul. Happy 6th birthday to my grandson Alec Dwayne from Nanay Aida iti London. Makablaawan ni Goldwyn Guaves, anak ko ada Goldwyn Jr. kan Gold Laika. Shout out kada Kathy, Robin, Luz Marcos, Connie kan Samuel Limos, Renalyn kan Juliet nga ada iti Malaysia, kan kakadwak dito'y Kuwait ada Emmy Gakal, Carol Esteban, Marge Smilin Salvador, Joylyn Asuncion, Raquel Taguntungan from Zenel Limos Guaves. Amin at taga Sitio Duco San Bonifacio Burgos from Maria Lourdes Bawa. Makablaawan ti Bigo Group kas kada Shane dita Taiwan, baby ko dita Singapore, Kisses, Ira, Kabiv kan Compliment dita Saudi, kan Rose dito'y Hong Kong from Francine Dayagon. Get well soon, Grace Agtina Sales. Shout out kada Elma Rodrigo, Elena Antonio, Nida Niveras, Castañeda Floresma, Imelda Cabang, Belinda Ramos, ni Igorota, Beng Tabula, Virginia Codamon, kan Nelly Jane de la Cruz. Kastamot ang makablaawan da Juvelin Madriaga, Chodora Manas, Daisylin Astrero Batalya, Nora Payon, Salis Mix Vlog, Noli Melenas, Ana Lorzano, Revelina Riñon, Dennis Tadaya, kan Juliet Sugitan. Shout out pa'y kada Lolit at Ting, Zoraida Calumente Yanggud, Dennis Tayada, Khalifa Salim, kan Milagros Kabaling iti Pangasinan. Intay nga rudon ituloy abasaan ti surat ni Judy. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan itinagan a Judy, taga Cagayanak Manang. Narigat ti adda pa nagbiag mi. Manipod kinaubing ko, nakitak ti rigat dagiti dadakkel ko anang isakad iti panagbiag mi. Uray agmay saklaeng nga anak. Katap no makaaonak iti kinarigat apas pasarek, nag-working student tak, tapno mailepas ko laeng ti panagadal ko. Rugyak nga rod ti agsalaysay, ididandani akon agturpos, Manang Emmy. Uday, umay ka manganan anak ko, sakbay amapan ka iti pagadalan. Talaga mga anak nanang, taiso pa di gatang ko iti meriendak. Ha? Ugot ti kamuti laang ti armusar tayo nanang? Ay, pasensya kan anak ko. Sa anak ngamin anakapan iti tiyendaan iti kalman. Jay kakaiso na nga itlog ang nabate. Intad ko kun ni Paseng, tay may imutang iti bagas nga ilugaw na kano, tamasakit di anak na aburidak. Intad ko mutan adya itlog, tay sopay nga ilaok na iti lugaw akanan di anak na masakit. Dagita mo tatattao, nagadungamin ti anak da. Sanda lang arudan amabiyag, anak da pay lang anak. Inton adarigat da, pati da tao mairamraman. Anak ko, oray kastoy lati adda pa nagbiag tayo. Narigat mo't adi tayo tumulong. Agsisinaranay tayo ano adarigat ti tunggal maysa. Numabalin, day tatijak kayat ama pasaranan. Huston day tiya pa nagrigrigat tayo. Iso nga ron ngay gagad ko ti agadal. Tapno jakon mapasaran pa'y ti kastoy arigat ti biag. Nasaya at day ta kapanunutam anak ko. Ngam no addaan kanton. Di mo matlipatan ti tumulong ka dagiti agkasapulan Masapol at alyawom mo tinaggapwam. Ay nananang, no puro matlarigat, jakon kayat atalyawon pa'y. Basta, inton makalupasak. Ikagumak ti makapagtrabaho adagos. Tapno jakon mapasaran pa'y ti kastoy arigat ti biag. Merka din ije pagadalan di anak tabakay. Huwag lakay. Ay na. Kasta unay man areklamo na ni, di makita na nga ugot lati kamuti ti armusar tayo. Ay, unay ka di anak mo na Di pa ilan ay ruwam. Talaga matakas ti biyag tayo. At dadag ti panahon na bastantay, at amot ti apagpursitulaan. Amo mo't di anak mo lakay.
Talaga na nga to ti ambisyon na. Kaya't na talaga ti makaturpos tapno makatrabaho a dagos. Pagyamanan talaangan ata nagagat di anak ta. Nag-working student pa yan tapno maituloy na lang ti panagadal na. Amo na mo't ngamin at talaga adita kabailan na pagadalan iti kuleyaw. Wen nga rod lakay, kat sapay lakuma, tamatunoy na amin nga arapaap na iti biyak. Bakit? Di pa'y nangadya anak mo, rabiin. Baybay amlatan lakay, mangantumot laang ni Jude. Napatag ka nung amin jar aramidan na, tamasapol ama iringpas na dayjay, nang runakat umadanin ti panagturpos na. Talaga nasaot nga agadal. Baybay ang talatan lakay. Sang ka ibagakmutken ka? Nangato ti arapaap ti anak ta. Sa bagay. Ay, anya nga tanoy kami ti meriendaan na sakba maturog ta. Narigat nga minaawan nagyan ti tiyan, nukas ta nga agripasaw ta ang mga nusaan nga agkurri ti panunaw. Naala siya kung ti makaamaw. Ingkak at maturugan. Ikak iti makan ni Jude, sakbay aso marunuak iti silid ta. Plaawan da ka anak ko. Agyaman tatang. Nakaturpus kan anak ko. Agyaman kami kan ka. Gaputan no saan agapo iti panagpursi game, saan ka kuma nakaturpos. Pudno day ta, Juday, anak. Di yan panunutan day tatang, nanang. Ti importante, nakaturpos akon, kat maiyaon kayon iti rigat. Anya nga iti planom ita, anak ko. Agsapula kadagos iti trabaho, tatang. Diyak kayat ti maistambay. Kayat ko, madaan na kadagos iti panggadan. Iti kasta, makarugi tayon nga agnamay. Sapay la ko mga raod. Ay, sapay la ko mga rod anak ko, tabakasapul ka adagos iti panggadam. Wan nga rod anak ko, tapno matunoy mo aminin at tartari kagayam ama pasama. Talaga tatang, diyak kayaton ti kasta panagbiag, puro rigat. Panawon mo tan, tapno agnam ay tayon. Paturpusak babaan, iti panag-working student ko, manang Emmy. Tingamin masapsapulan ni tatang, apag husto laang apara iti pagkasapulan mi iti inaldaw. Nagporsigi ak anang ilepas iti panagadal ko, gaputadyak kayat ti makitkitak iti lugar mi, apasig arigat ti mapaspasaran dagiti umili. Jay kunada asang kabirok, sang kaapoy. Magagaranak atalagan nga umasenso, iso akalpasan ti panagturpos ko, nagsapulak adagos iti trabaho. Kat babaan iti panarabay ti apo anamarswa, sa anak met anapaay. Tatang, nanang, naawat akon iti kumpanya nagaplayak. Kasta ka de, anak ko. Ay naagyaman tayo iti Diyos, anak ko. Addan panggadam. Wan nga raod. Addan naawat ko at text itay. Agreportak ka nun inton Lunes. Ay, kamaudyanan na. Addan trabaho. Ay kat saya atom ti trabaho, anak. Mangrugikan iti sabali nga agpang ti biyag mo. Wan anak ko, kat di mo liplipatan dagitay bilin mi kan ka, ah. Wan nanang, laglagi pag amin na bilin nyo kanyak. Ay na, talaga magagaran ako nagtrabaho. Ala, ika nga rudag palasin, Juday, tapno makaina na kamutan. Amo ka na panog kay ti ka-a-apply mo iti trabaho. Ngamita, taadan nangawat kan ka. Saan ka na mabandog nga agsapol, anak ko? Narigat nga may numang namnama kala iti may saan nagaplayam tatang. Masapol nga ado. Tano asino ti umula nangayab kanyak, di iso ti papanak. Ay nagsaya at ita agsardeng ka, taadan nangayab kan ka. Malaking kaagpalasin, anak ko. Tapno makaina na kamutan. Gayam tagtrabaho iti dakkel a kumpanya.
makapa-excite. Sana mapupuutan ti oras. Madamdama, nalpas manan ti may nga aldaw. Judy, break time man. Di ka kadipay mapanid di kantin? Sige lang, Troy. Adupay nga minti aramidag. Ay na, ag-break ka mo't Amang ano, agsakit kay ti kastangar aramidam. Nagagot ka unay. Okay, aklaang. Masapul ang malpas ko adagos dagitoy. Tapno sa anak ang matambakan iti trabaho. O may kakit din. Napanamin na nakatrabahuan ta. Si kalangan tinabati dito Di mapankalatan. Di nakadipa kadanagan. Sika talaga. O may kakit din. Ay, di nakguyudan Oh my God. Oh, sige. Umaya kon. Nasapakan saan nagawid ita anak ka. Nagawid ak adagos kalpasan di trabahok tatang. Adda ngamin trabahok inton madamdama. Anya? Nay, isaan ayaan alpasan ti trabaho isungarod ang nagawid kan. Adda nagaplayak online tatang. Katrabi iti trabahok. Mangrugiak iti alas 8 aging inton alas 12 iti rabii. Anya? Di pa'y katawanan ti inanam anak ka. Apay ayang agtrabaho ka pa'y lang iti dayta nga ibagbagam. Saan ka di pa'y akontento iti adda at trabaho? Kurang ti sweldok tatang. Saan nga umanay para iti pagkasapulan tayo? Ado pa'y dagiti naskan ang magatang para dito'y balay. Anak ko, kontento kami. No anya man dagiti maipapaay mo kada kami. Saan kami mo nagbirbirok iti sobra iti kabaalam? Apay anas ka na parigatom ti bagim iti katatrabaho. Kayat ko amasanay kayon iti nasaliwanwan a panagbiag tatang. Lipatan yun tinarigat abiyag tayo idi. Judy anak, sigurado ka kadi iti aramidam. Awan pa'y oras mon para iti bagay. Didak ka di pa kadanagan. Aramidak na ito'y tapno bumaknang tayon. Nauma akon iti kinarigat, tatang. Agyaman naktapi na gusto ti awis kong ag-dinner ta, Judy. Kasano, kat di nakmatsardangan, di pinagustuhan kan tapno malpasan. Workaholic ka nga minunay. Awan pa'y panahon mo na agaliwaksay. Sika talaga. Apay aya madanagan ka kanyak. Gaputan na patag ka kanyak, Judy. Ha? Anya ti kunam, Troy? Agpaiso ko di tinangag ko, napatagakan ka? When? Kat saan ka lang ang napatag? Ay ayatan ka unay-unay, Judy. Ha? Troy? Baybay anak ko mamang ipanagnak iti kinapudnukan ka. Kat di kagdanag. Sa anak nagdardaras. Makaurayak. Aging ka iti maamiris mo ana imbag noon niya ti isungbat mo kanyak. Saan ka narigat nga ayatan, Troy? Ngam, ikanak ko maiti umda sa panawan. Amang tingiting noon niya at talaga ti marikriknak para kan ka. Agyaman nak, Judy. Katnam na maam. Makaurayak. Ikarikday ta. Tun kanyak ti may sa akaopisinaak manang Emmy. Iso ni Troy. May sa a department head iti kumpanya pagpapaayak. Kinapudno na iti kinabayag ti panagkadkadwami iti trabaho. Adamutan marikriknak a panagayat para kan kuana. Ngem saan ko nga inaklon adagos. Nakafocus ngamin ti panawin ko iti trabaho. Sa anak a kontento iti masusweldok iti opisina a pagpapaayak, isut gapuna a nagbiro kakpay iti sabali a sideline ko. Awan a talagan ti oras ko para iti bagik, kastamat a naliwayak, nga adda pay gayam dadakkel ko a makasapol iti oras ko. Saan laang a kwarta, when lunam ay tibiyag a maipaay ko.
Anak ko, sapsapulan na kaninanang mo. Saan kayo pa'y kanon agkit-kita? Kasano? Narumwar ka iti bigat ama pa nagtrabaho, nakaturog pa'y lang di inam. No sumangpot kamot iti rabi agdiretsukan adagos iti silid mo, gapo iti may sapay at trabaho para iti rabi Talaga kasta tatang. Anak, amumot ang masakitan ni nanang mo. Kasapulan na ta atensyon mo. Kailiw na mo ti makisarsaritakan ka. Da kayo pa lang ti makamukan ni nanang tatang. Numasapol nga ipa-check up yung manon iti ospital, di ipan yun. Di yun naman ang makaduan kayo pa'y, tamakumikumak iti trabaho. Alang arod ano isuti ko nam juday. Bayam ta ibagak to iti inam abisi ka iti trabaho. Tatang, sapay ko matamaawatan nyo. Para mutla kada kayo da iti ngararamidak. Wen, anak ko, maawatak. Di ka agdanag. Ayatan ka mo, Troy. Ha? Nabayagan. Oh, agyaman nak, Judy. Tay naklon mong mutlangan ti idat-daton kong ayat. Pasensya ka na, ha? Nakafocus nga ti panawin ko iti trabaho. Amka nga mga makaisturbo lang iti panagtrabaho ti panakirelasyon ko. Kaya't ko nga amay paayan iti nasaliwanwan a panagbiag dagiti dadakkel ko. Numabalin laeng, kaya't ko idan nga ipanaw iti lugar mi. Ikari ka sana kang agbalin alapad ka dagiti tartarigagayam iti biag, Judy. Baya matulungan ka amaragpat mo amin dagita. Agtinulong ta. Troy. Ngam ikam kumamot ti panawin ti bagim. Saan na puro trabaho? Ang mga nagsakit kay ti kastangar aramidam. Ipaayam mo't iti oras ti bagim. Kastamat tan dagiti ipatpatag mo iti biag. Nanang, tatang, iso ni Troy, kaayan ayat ko. Maragsa ka na kamakam mo kada kayo. Nana, tata. Ay, kasta kami mat barok. Nasaya at may tandagaya mon kaayan ayat ti anak may. Tapno saan apa si katrabaho tin into na renda. Maliwayan na pa yun ti agaliwaksay. Day tala agberbero kun iti kwarta ti aramidan na. Di ka agdanag tata. Ada ako nakanayon amang palagip kan kuana. Ni tata nga talaga. Agpay sumat anak ko. Dandan ni ditay pa'y agsasaritan dito'y balay. Awan pa yun panawon mo ang makiinistorya ka na kami. Nang runa ka ni nanang na, barok. Lakay. Amuyo mat apara kada kayo mat lang dar aramidak tatang. Numabalin, kaya't kayo nga ipanaw iti daytoy a lugar. Mala, tinasayaat. Panawan da kayo pa'y dito'y Juday. Troy, barok. Tapno makapagsarita kayo anaimbag. Kakaisuna nga italang asaan manan at trabaho tin into na rin to'y anak may. Iso agundaway yumot da ito akan nito. Troy, Juday, anak. Ne, apay nga da kayo pala ang dito'y salas na anang. Rabiin, naginana kayo kuman ay ti siledyo. Talagang inururay ka, anak ko. Puno day ta, Judy. Madmading amin terik na ti inam. Di na pa'y kayat ti sumrag iti silid. Kaya't nakakanupay ang makasarsarita, anak. Apay aya, anya ti marikrik nayo. Baka masapol amapan kayo manan iti ospital. Ay, saan, anak? Kabaalak ti bagik. Talaga, mailiwak laeng ang makisarsaritakan ka. Kas iti sigod. Idi saan ka pa'y laeng ang makumikum unay iti trabaho mo. Ay na, amuyo mat nga dapay may sa trabaho kiti rabii. Iso nga ron ngay kagkagumaak ti agawid adagos, kalpasan ti trabaho ki di opisina. Tapno maatendarak ti may sapay at trabaho. Sayang ti sweldo ki jay.
Anak, Di la mabalin nga agis istoryata pa'y kumaanak ko. Saan ka kumapay nga agtrabaho, itaarabi eh. bakit? Ay nananang, napatagtitunggal ka nito. Kwarta, ti katukad na. Maawatan niyo mo't kumaha. Sana bale, ipacheck up na kayo ni tatang iton bigat. Tapno maamuan no, anya day tamarikrik nayo. Iton kunton ka ni tatang ti kwarta nga aramatin niyo. Judy, anak. Sa anak ang mabalin nga aglangan iti trabaho ita arabii. Sayang ti mabirukak. Alakit din. Inton maminsan tayo inton nag-istorya. Panawan kayon dita. Ay, nalpas matlaangan ti trabaho ita arabii. Makabandog mo ta talaga. Ngam ka sa pulan nga agdoble kayo dak. Sayang ti matgadak. Manmano ti kastoy nga oportunidad. Aging kakabaalak, agtrabaho akiti husto. Judy, anak ko, umay ka dito. Judy. Tatang pukpukaw. Apay nga ta. Ano tinapasamak? Dinanang mo, Judy. Tatang apay. Ano tinapasamak? Dinanang mo. Saan nag-agas? Awanan, dinanang mo. Sana po doon ay Asawa kaya. Nanag ko! Nakalati po pusay ni nanang tatang. Hindi pa'y amad-madlaw ko aking mapsot ti inam. Tunggal ibagak ngaypan ko ito ospital. Agkad-kad. Tatang. Basta ti kanayon na nga ibaga. Kailiw nakakano akasarsari ka anak ko. Kaya't nakaama ka din na iti oray apagbiitlaan. Tatang. Hindi rabi. Hindi pinanawam. Kasta unay tiladingit na. Diyak malipatan tinaibaga na anak. Napatpatag kanon kan kati kwarta. Napatpatag kanon ta ambisyon mo abuwak na ang ngam iso nga ina. Sana po doon ay tatatang. Tartari gagayak ti bumaknang para kada tayo kada nanang. Amoy mata na umakon, iti pasing arigat tibiyang. Ngam nalipatam, Judy. Nga anda kami anak-anakan ka. Nga agur-uray amay paayam itatensyon mo. Iti oras mo, anak ko. Kasi tinam. Sana napatag ka na kami ti kinanamay. Numapukaw mi matika kay suna nga anak mi. Sana kwartalaan tinapatag dito'y alubong anak. Nudigan tilindangan titunggal pamilya. Kinapuno na. Kailiw mi, jay sigud adjuding anak mi. Ngamin, nagbaliw kan si pundadan kay di trabaho anak ko. Nagbaliw ka, alam pinsan. Nagbaliw ka, anak. Mukhang nasakit pa lang di ka lahat nga ipupusay ti inam, Judy. Dakasak ka di nga anak, Troy. Dakasak ka di. No tartari gagayak lang ang maitod tinanam ay abiyag para kadagit hidadakkel ko. Saan, Judy? Kinapudno na. Nasayat ka nga, anak. Ngamday ito'y kumatilaglagi, Pam. Saan nga amin kat maipay ti kwarta?
Nalipatam nga naganak mong agur-uray nga ipaayam iti atensyon. Anya pa'y nga rin ti serbiti amin a sakripisyo kita. Tawanan ni nanang. Judy, Amo kadakkel ti nagkurangak kadakwada. Nagmalinak nga ambisyo sa unay. Puro kwarta ti aday ti panunot ko. Kunak no iso ti makaitad iti kinaragsak kadag iti naganak ko. Ngam nagbintutak kayam. Ita, naamiris kun ti amin. Ngam awanan ni nanang. saan pa nala daw ti amin, Judy? Si bibiyag pa'y tamam. Agyaman ak, tanda ka mang palpalagip kanyak, Troy. Kat pakawanan nakmat kadag iti gundaway. Ama sapol mo ti atensyon ko. Ngamjak pulos na ipaahi. Tang, pakawanan nak. Ado tinagkurangak kada kayo kaninanang. Judy, anak. Agbababawi ak tatang. No dimngagak kumakada kayo idi. No saan ko mga impamay sa ti panawid ko nga agpabaknang. Nalabit anay payak pa iti atensyon day dinanang. Akas iti kidkidawan na. Amo kapimusay ni nanang nga dasakit tinakam na kanyak. Saan apod no day ta anak ko? Amom nga ipatpatag na kaunay ni nanang mo. Ang amok. Talaga dakal tinagkurangak ka na kayo kaninanang. Ingkarik iti magik. Ngaon-una ti pagsayaatan niya naganak ko. Naman niya pa di Serbina ita. Awanan ni nanang. Agbabawi akman nga awanan Serbina. Napaayak kas may isa nga anak. Diyak na ipakay ti responsibilidad ko kada kayo kaninanang. Anak ko, amin tayo ang biddaw. At nadagiti ba nagamaliwayan tayo? Kit maawatan mi dayta, Judy. Masol ko, tatang. Tananipod imasenso ti panagbiag tayo. Inalman ko bumaknangak kumapay. Kaputo ti amok. Isa lang ang dayjay ti kasapulak. Tapnog malina ka naragsak. Ngam nagbindutak, tatang. Agpaiso ti kunayo. Anapatag ti oras kan panawan na may paay tayo iti pamilya tayo. Kuma, di mga kada kayo iti tatang. Sana ko mga agbababawi ita. Tawanan ni nanang. Huston anak ko. Di mo ko mapabasulan tabagim. Ambok. Sa di naman tayan itatiin di na kaya't ama kita ti kasta mapaspasamak kan ka ita. Di na kaya't asidirum ti bagim. Apabasulam ti bagim gapo iti napasamak. Ikarik, tatang. Sana na maulit pa'y tinapasamak. Ipaay ko kan ka ti amin na panawan kan panangipatag ko. Iti na ito'y manlaang nga aramidak. Kat malito pag amin ang nagkurangak iti day dinanak. Ipatpatag ka unay, tatang. Ni po di manang, impaayakon ti umdas a panawan ken oras ni tatang ko. Saan kon a prioridad ti agpabaknang, tanalaos a talaga ti panagbabawik. Gapu ta nagbalinak a managim bubukod. Gapu iti ayat ko a bumaknang, naliwayak a kasapulan gayam dagiti dadakkel ko ti atensyon ko kas anak. Ti pagyamanak manang, kat adapay laang ni tatang ko ito'y abiyag, apangipaayak itinalaos a panangipatag ko. Daytoy ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, Judy. Pagayam ko a Judy,
Pudno unay apakaadawan iti adal ti pakasaritaam. Nang runa dagiti papagayam nga agtartarigagay arumang ay ti panagbiagda. Saan kamutkit di ama babalaw? Tati narigagayam laeng ama ipaayan iti nasaliwanwan a panagbiag dagiti naganak mo. Ngam adda dagiti banag analiwayam amas napatpateg ngem kwarta wenno kinabaknang. Awan ti perpekto a tao pagayam ko, kat may saka kadakwada. Dimteng ti gundaway anak kaamiris ka, asaan a kwarta, wenno kinabaknang ti kasapulan ti tao, tapno maaddaan iti naragsak a panagbiag. Ngem anyan a makapaladingit, tasakbay anak kaamiris ka, kinasapulan pa'y apimusay ti inam. Sapay kumat at atidog pa'y apanawan ti panagdenayo iti amam, tapno maipariknam ti kinapatagnakan ka, ken tapno maipaay mo ti umdas nga oras, ken panawan para ken kuana. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibiglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Pintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asam, kan panubong. Ligay ken ragsak, isudat ng maris, kadagiti tugon, iti danal tibiyag. Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipngat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tukot, iti dada, tipiyag. Imbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam, anag pailingad itinagan nga Irma, nga iti agdama, kat adda ijay Hong Kong. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw.
Shout out kani Sisi Nelia Collado kan Judith Aloba from Juvelin Madriaga. Hello to all taga Mountain Province dito'y Hong Kong from Kerubin Shuk. Shout out kada Arlene Manantan, Niv Kalashinikov, Marites Penulyar, kan Zoraida Calomente Yanggud. Happy birthday kani Apok Arnan Alfonso, di Tagataran Cagayan from Geraldine Larocco. Shout out kadagiti padak nga adik ti drama, Damards Joylyn Domingo, kabagis Renelyn Correa, kabagis Juliet Limos from Zenel Limos Guaves. Makablaawan ti dinungdungok ani Yoyong ti Taiwan from Grace P. de la Cruz. Agyaman akmats na per 29 kan Mary Ann Palatao. Happy birthday kani Mother mi Elizabeth Corpus di Tapungpungan Jones from Avelina Corpus. Shout out kani J. Del Torres. Makablaawan nila kay ko di Takurarang Alcala Pangasinan. Kastamo ti pamilyana ken pamilyak ijay Daragutan West San Mariano Isabela ti Palatao family from Mary Ann Palatao. Advance happy 22nd birthday ti anak ko ani Dayan kan belated happy birthday kani bunsok ani Nicole from Mama Rowelyn Corpus. Ni mother ko Priscilla, Tessie Cacho ti California. Dagiti apok, Ada Amira, Kane, Ayana, Zane, kan Clinton Cacho, Tilabit Proper, Urdaneta City, Pangasinan, from Erwin Cacho. Eliana family, Dita Season, Pangasinan, from Mary Joy Eliana, ti Kingdom of Saudi Arabia. Ni Nanay Mirna kan Tatay Roman, kastamot daan ti Minyang, kan Uncle Manding, Dita Lalo Kamalanyugan Cagayan, kan Ballesteros Cagayan, from Maricel Concordia. Shout out kada Chelaija Abad, Juvina Neve, Arturo Pajo, ken Regins Numbalgan. Ni Freddy Janjan Banong Inting kan Amboy from Jobert Namyon. Shout out kada Jeline Vicente, Salis Mix Vlog kan Paul de la Cruz. Kakabsat ko Dita Bayaw Hardware, ading ko ani Doris kan Beth ti Ramon Isabela from Rodalina Sagid. Amin at tagapangasinan from Milagros, Kabuling. Anak ko Adareya Joy, Sydney kan Erwin Jr. Kakabsat ko ada Wilma Joy, Larin, Roben, Marites, Margie from Erwin Cacho ti Urdaneta City, Pangasinan. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ti Irma. Dear Manang Emmy, ilingad daklatan itinagan nga Irma. Taga Benguetak manang, ngam iti agdama kat adaak dito'y Hong Kong. Naasawaan akon manang kat adatalo nga anak mi. Kanayon nga agdengdengegak dito YouTube channel yo. Kat naawi sakmet anang ipatulod iti padas ko, barang mapagasatan ang maidrama, kat makaibati iti adal, kadag iti padak nga inna, nga awan ti sabali at tartari gagayan da, no di sumaya at ti panagbiag ti pamilyada. Rugyak man nga rudmanang ti agsalaysay, idi addaak paylaeng di tapagilian tayo. Tatang, nakita yo ka din ni Marshall. Itay pa'y bigat a pimanaw iji balay. Kunana mapan makitrabaho ka ni kumpare na iji daya. Ngam sumipngetan ngam awang pailaeng. Nay, kunak man nung nagawi daan. Kano nakitak iti balay ti kumpare na itay. Ay nagsayat mo ti panagsangsangod ang agin inom iti arak. Naa, kunana nga da trabahuan da. Ngam napan mat gaya nakiinom. Anyamot ni Marshallon. Pag-aw-awi na kitayin tamadlaw ang nabartakan. Kuna na sumarunod kung di pa'y gayam nagawid. Ay unay mo't na di ataon. Talaga nga awan manaknakom na. Ururayan mi tatang. Tabarang adatang dan na anak itrabaho.
Tapno da ko mamot igatang mi iti sidaan mi ita arabi. Ngamsan mo't gayam anang pa nagtrabaho. Mabisinan dagiti anak mi. Ay na naglukong na siya tao. Laklakayan nga awan nakam na. Kaano nga tayang agbaliw di anak yu tatang? Nagrigat lang nga rudon ti adda pa nagbiag mi. Maala na pailaang ti mapa nagbartek. Amo namot nga awan amin iji balay. Malabay Irma ta no makita bagbaga aktumanan. Ay mapagkit ni nakasarsarita na siya tao. Tatang, Ay ti nasaya at balasang ka. Umay ka, taala mong dagiti dilatang at dahil kusina. Naimbagla si daan dagiti obing itaarabi ay kun intong bigat. agyaman naktatang. Adakon, bakit? Simang sangpot ka pailaang. Kunak man mapagkagtrabaho iti ayan ni kumparem. Nagsan mo't gayam. Napan ka mo't nakiinom. Pasensya ka, Irma. Awan nga ti materialis sa nagatang di kumpare kisa naginom kami lang na. Di napan ka kuma nagsapol iti sabali a pakitrabahwam. Amumot nga awan iso amin diti balay. Ngam nagpartek ka pailaang. Irma. Ibagkadaintod ni tatang Adelata itay napan kasi napol iti balay da. No saan? Naturog ko man dagiti anak mo agkirkiraos ti buksit da. Kaano ayang agnakam ka Marsyal? Awan lang arudon ti permanente at trabaho. Agbisyo ka pailaang. Makamutan. Bayang bakit? Anton bigat. Agbiro ka kiti pakitrabaho. Di ka katagdanag. Kaya't kunti maturog nabatak at talaga may maturog dan Irma. Da kayo mo't gayam tatang. Ayan na itanalaing asawa. Nakaturog pa ang tatang. Bimangon itay. Ngam nasakit ka no ti ulo na. Iso ang nagsublian na turog. Ay sigurado apirmi man nga tanabartak na idirabe eh. Naimbagman ta nakaawid pa di salbag alalakay. Tatang. Aday mo't ko apagarmusaran nyo kadang ito ubeng, Irma. Baka numidan. May bayam na dyan, nalaing asawam ngawan lamutan na itong makaray. Agyaman tatang. Kan numapalin. Ibatik ko madagiti ubing kada kayo. Tayo nakagbirok ti pakilabaak. Isupay nga igatang ko iti kanon may timatangdan ko ita nga aldaw. Unay katikas tabiyag yun aya. Si kapay iti matortura na mapanagberok iti pakitagdam imbes kumadyan na laeng nga sawam. Tatang. Malangarod, pakanamon dang ita apokok tayo surot ko idan dita balay. Tapno makapan kamutan iti papanam. Agyaman tatang. Nanadoray. Amano day palabayo. Siya kundi aglabanana. Isupay di tangdan ko. Ay, talaga nga Irma. Tasaan anak ka umay di aglablaba. Ang mapaingaya si kati umay makitrabaho. Ayan nila kay Mau. Apaya saan nga iso tagbiro kiti trabaho na. Aday di balay nana. Nakaturog. Tanabartak idirabii ang nagawid. Ay, na yan ti kasta nga aramid ti asawam. Di lamasyan kan. Nagdakkalan a karnay. No kayat na, mo ti mabalin na apakitrabahuan dita. Ngam napilin samot ngamen iti trabaho. Ay, wan nga rod nana. Kat no iso ti urayak nga aggunay. Mga numatay kami ni iti bisin. Iso asyaklaangan nana. Makauman ti kasta nga aramid na. Ay, bilibak nga rudken ka, tamaan usam ti kasta nga ugali ti asawam. No sabali laang dayta, nabayagan a pinatakyas na ni Marsyal. Ipagpagapuklangan ka dagiti anak mi nana. Mga numakaamiris, kat agbalbaliw tumutlaang. Ay, sapay lako mga rod balasang kao. Tasaan pa'y anaudi ti amen. Enton makaamires ni Marsyal. Sa ti aramid nila kay ko manang Emmy. Awan lang aruden ti permanente at trabaho na, maala na pailaeng ti agbisyo.
Isu nga imbes nga urayek no kaano nga aggunay nga agsapol ti pakitrabahuan na, siya kon ti makitagtagad. Mamin ano abagaak manang, ngam kaskas di adi na maikat ti bisyo na nga arak. No makakitan iti arak, malipatan nan amin, ultimo pamilyana. Kunada ang martirak, tamaanusak kano ti kasjay nga aramid ti asawak. Ngam di dalaan mo, ama pampanunot kumutten apanawan ti asawak. Kumusta dyan na laing asawam? Kaspay ti sigod at tatang. Pasaray adda pakitrabahuan na, pasaray awan. No nasumok na ti mapan makiinom, mapanlatta. Salot at talaga na dyan tao. Ay, mababain kami pakidikan kan, Irma. Tatang, Amumal, tadimi kon konsintiran sa aramid ni Marshal nga anak me. Ngum talaga natangkan sa ulo na. Di na lang arutin mabiyak ti pamilya na kasjay pa sa aramid na. mapampanunot ko paikit din ti umadayo ama pa nagtrabaho, tatang. Anya? Wan tatang. Naadala tumulong kanyak tapno makaabrodak. Talaga nga isakripisyok ti mapan. Awan mapasamak ti biyag mi no kastoy laang ni Marshall. Dumakdak ka lagi ti ubing. Kasanon ngay no agiskwela danton. Sa bagay, saan ka mababalaw no kasta ti mapampanunot mo, Irma? Talagamot kami na makaoman ti arami ti asawa. Tatang, Kano anya ta amom ama kapasaya at kada kayo kadagiti ubeng. Arami daw, anak ka. Suportaran da ka itanyaman nga agbalen a desisyon mo. yati planom iti biyag mo, Marshall. Kasta ka kadilatan? Di mo kaya ti mapanagsapol iti permanente at trabahom? At damat pakitab-trabahwak no daduma bakit? Isu na lang, ta sana kanayon. No, awan ay kawan Kat, kastamlatan? Agbirok ka ngamin iti permanente at trabahom Kasano ang mabiyag na kami kadagiti anak tangay no kasta ti aramid mo? Adda no adda, awan no awan, kasjay? Ay kataganos ka ata saan mo tabak nang uno nakaturpos ti asawam tapno makasapol iti nasayata panggadan. Adu di ti saan anak kaadal, ngam adda trabaho da permanente. Nagado at trabaho ang mabalin mo asirkan, ngam masadot kamot ngamin. Agpili ka pa iti trabahom. Orahim ka di ang makaswerte yak bakit? Kaanon to, pahay? Saan asumangpot ti swerte kan ka no sadot ka a tao? Buyogam iti aramid day ta swerte ngay bagbagam. Ay na, Marshall, nabambanog akon amang ibakbaklay iti responsibilidad mo kas padre di pamilya. Oo, nailakit din aya. No, da pakitrabahuam di si kapay lang bakit? Total na disdiskarte ka mo't langam siyak. Agsubsubali takto ka day. Tatang, simangpot ti kabsat ti kumarek di talaod. Kat agbirbirok ti kadwana nga agbalin a domestic helper iti Hong Kong. Kasta ka na, Irma. Wan tatang, kat naibagak akayat ko. Kabsat ti amo na ti agbalin nga amo kijay tatang. Kan tulungan da kano kadagiti magastos, iti panangipagnak kadagiti papeles ko. Saan niya nga iti desisyon mo, malasang ka. Kayat ko ti mapanagtrabaho iti Hong Kong, tatang. Dayto yan ti sungbat dagiti karkararag ko. Tapno makalungaw kami mutan iti rigat. Palubusan na kangatan ni Marshall, Irma. Palubusan nakmanweno saan. Talaga adesidido akon amapan, tatang. Bakit? Ada ka no trabahon mo iji ayanda tata Crispin Inton Martes. Kung nakangarod nga ita ko man yung gumatang da ka no upay mo titi materialize. Dinton Martes kanto pa lang agtrabaho. Kasano nga dagiti daddo mga aldaw sakbay ti Martes. Agistambay ka manen?
Sana balay tawibis mo titan. Dandanin bakit? Pangalaan tayo nga iti igatang iti kanon tayo sakbay day ta Martes nga ibagbagam. Makaamo ka pa ilang nga bakit? Total, adaw mo ti mabalin mo apakitaggadan. Katanya harod ngay, no isuti ko nam. Adarod pa'y maaramid ko. Ay, wan gayam. Naggapuak iji ayanda ko marek di talaod. Kinasaritak di kabsat na naggapu iji Hong Kong. Oh, tanya nga itinagsaritaan niyo bakit? Sigurado nga do ti kwarta day jay ta naggapoy di abroad. Sigurado ata balikbayan kat nga rod. Kasta aktumat siguro na. Nay, anya kastakan tumot siguro na ko nam. Wen, kasta akto. Taga brodakmet. Anya? Iso tinapagsaritaan mi. Tulungan na kano amang ipagnakadagiti papeles ko. Kanti magastos. Tapno makapanak mo't iji Hong Kong. Kaya't mo asawan, panawan na kami kadagiti ubing dito eh. Ni, kasano kami langan nga eh. Saan ka madanagan? Saan ko nga ibatikan ka dagiti ubing? Ibatik ida kada tatang. Katsi ka, makamukan iti biyag mo. Ay, sana mabalin. Saan ka amapan iji Hong Kong? Maasyan kamot kada kami Maasyan? Si katirumbang amaasyan kada kami kadagiti anak ta. Saan na kami mo takabaalan abyagan? No awan pa'y datatang. When no awan ti maasyan kanyak, no kasde nga agbiro kak iti pakitrabahuak. Natay kamin iti bisin kadagiti ubing. Bakit? Kaya't ko maipayan iti narimat amasakbayan dagiti anak ta. No adda aklaang dito nga agururay kan ka, awan ti mapasamak kada tayo. Iso amayat ka man no saan, patuluyak ti mapan iji balasiw taaw. Tuloy ko nga rod tinangipagna kadagiti kasapulan a papeles, iti ipapan ko dito'y Hong Kong manang Emmy. Kinapudno na, medyo agkadkad matiriknak amang panaw kadagiti anak ko. Ngam amok asaan to ida abaybayan dagiti katugangak. Agtrabaho ak kas domestic helper iti balasiw tao manang. Jakon ingkan kano dagiti mangmangagak nga istorya nga ado dagiti malmaltratuan dagiti amo da. Tinang patibkar itiriknak ket titarigagay ko ama isaganaan ti masakbayan dagiti anak ko. Ken ti di agsarday a panagkararag ko, asa apay lakuma tanasingpet dagiti agbalin nga amok. Agingga adimteng ti aldaw ti flight ko manang Emmy. Tatang, mapana ko ni Manila inton bigat. Ijay kami nga agkita iti kabsat ti kumarek. Ag-flight akon, tatang. Kasano nga day ta, Irma? Saan samot akayat ni Marshall pumanaw ka? Amo kain limod mula ang tinangipag nakadagiti papeles mo. Ngamjakin limod day takada kayo, tatang. Amo kasan nga umanugot ni Marshall. Ngamawanan ti maaramidan na. Kat sapay ko ta iti day nga ipapanaw ko. Kat agnakamutan ni Marshall. Irma, anak ka. Nasakit mo tinakam ko apumanaw, tatang. Ngamamok aday ito laang ti solusyon tapno makapagpanunot ti anak yo. Kan amok aday yun to baybayan dagiti anak ko. Di ka matanagan, Irma. Da kami kaninanang mau ti makaamok ka dagiti apo ko, may. Da kayon ton ti pangipaw itak iti sustento dagiti ubing, tatang. Pakawanan nak ni Marshall. Ngam talaga ajak piaran. Nang runak at pakasak ng dagiti anak ko daytoy. Pag-amanak iti kasta ka panunutam, Irma. Agandad ka iti papanamalugarwan. Agyamanak, tatang. Kat ikarik kada kayo. Agtali na edak anapudno iti anak yo. Patpatgak ni Marshall, tatang. Isong agsakripisyo ak para iti pamilyami. Tatang, apay nga dito balayo dagiti ubing. Kan sa dino tayo ni Irma. Apay, nagkapgapwam nga men. Inaramid mo manintisaan akayat ni Irma nga asawam.
Kung namamapan mo suknalan ti trabaho nga ibagbagam nga mapaadi ka nag-aaway, idirabi ay. Pasensya kayong tatang. Napasubo ka na ginom kalpasan ti trabaho mi. Pangikat lang matitibannog Ay, aramid ka di pa'y tilimpyo at haaw na ita, Marshal. Mo na makamkamtod kayo lang arodan ka dagiti kasapulan iti balayaw. Ngam da itapay lang makiin-inom ti in-into na ram. Tatang, Ang nakam siguro itan, tawanan di asawa. ha? Anya nga awanan ti kayo yung asawan, tatang? Pimanawon nagabrodan. Apay, di ka nakadlaw, ama kumikum ti asawam, anang ipagpag na iti papilis na nga agabrown. Kung nakano dala ang pakitagtagdan na, iso nga inaldo arumrumuar, tatang. Ay, nag-flighten Awan ka magayap, kasanong araw makapakadakan ka. Kas kuna na nga rudain, napatpatag kanukon ka ti arak ngam ti mismo a pamilyam. Iso na say-saya at kanuno agabrod langan. Kasanon dagiti anak ko, tatang? Kasaglaan da, dito'y balay. Di na ipiyar nga ibatikan ka dagiti anak yaw, gapo iti kasta nga aramid mo, Marshal. Oray na kami, matakan din nanang mo. Apay ti kunam, ipiyar mi dagiti apo mi iti responsable nga ama akaskan ka. Pakawanandak, tatang. Talaga gaya mapinanawan na kami ni Irma. Tatang, kumusta kayon? Kumusta dagiti ubing? Saya at kami mo dito, Irma. Di na kami pagtanagan anak ko. Si Kangay, kumusta ka mo tan? Kaasin Apo Diyos, nasayatak mo dito'y tatang. Nasingpat dagiti amok. Amok adin nangag ti Diyos dagiti kararag ko. Magyamo na kiti Diyos no kasta. Naimbaglangan, anak. Kumusta mo't ni Marshal, tatang? Ay na, kanayon, analiday ni Marshal. Handa nagsayaatan na. Kasaanan, amabakbakan ti itay ti trabaho na. Kanayon arumwar amapan makitigad. Kaya't nakano nga ipakita ang balbaliwan. Kasta ka di, tatang? Kanayon nga ron nga ibilin ng awagam kanuman, ta mailiw kanukan kan. Bayan nyo pa ilaang, tatang. Ang mga no italaang data. Bay apta, ibaga kasaan ka pa nga imaw awag, Irma. Mailiwak mo't una yan iti asawak, tatang. Nga masapol nga ibturak ti iliw ko. Kaya't ko ang maikan iti gundaway ang mga miris kadagiti nagkurangan na kada kami a pamilyana. Nagrigat ti mayadayo, tatang. Kastigayam tirik na ti mayadayo iti pamilyana. Kailiw ko una yan dagiti anak mi. Maawatan ka balasang kao. Basta di mo pa'y bayan ti salun at mauwan. Makaammo kamin ka dagiti anak kiyo ditaw. Agyaman ak, tatang. Agyaman ak unay. Tatang, addaak, inyagak iti abasto dagiti ubing. Nasaya at mat anak ka. Kumusta ngay mat ti trabaho? Permanente ako ni ti trabaho, tatang. Agyaman na kiti Diyos. Maipaay ko ti amin nakasapulan dagiti anak mi kini Irma. Ay, kadi nasaya at no kasta anak ka. Dinangag ti Diyos ti kararag mo. Nakaamiris kang aminan. Kung amo ka nagbabawiyamon ti amin anaaramid mo iti kalabas. Wan, tatang. Katagyaman na kunay kada kayo. Tadda kayo akanay namang palpalagip kanyak. Wan gayam, tatang. Saan ka di pa ngay mawag ni Irma? Mawag din na minsan nga aldaw. Imbagayo ko mga awagan nak na, tatang. Kailiw ko una yung asawak. Imbagak. Makumikom di asawam iti trabaho na. Napuno na, apagbit kami lang ang nagsarita. Kinamusta na dagiti ubeng kun dinamag na, no naala kung tayo pauit na kwarta para ka dagiti anak yaw. Amo ka gumurgura pa ilang kanyak ti asawak, tatang. Ngam aramidag ti amin, tapno mapanagnaghak at talaga nagbalbaliw akon.
Ay nasayat no kasta, Marsyal. So pasensya ang pala ang di asawam. Sana kas ka rin na malipatan na ti amin na naaramid mo iti kalabas. Nga iso ti gapuna no apay akapilitan anapan nagtrabaho iti abroad. Maawatak tatang. Amo ka narigat ti sasaadan ti asawa ki Jayan na ita. Nang runa kat itala nga may adayo kada kami a pamilyana. Marsyal, anak ko. Wen gayam tatang. Saan yun nga irwar iti bangko dagiti ipawpawit ni Irma? Siyak lang iti mangtad iti para gastos yu kadagiti ubing. Bayan nyo ang maurnong iti bangko dagiti ipawpawit ni Irma kwarta. Kaya't ko mapanagnikan iti asawak. Akabailak idaabyagan. Kan ipaayan iti narimat ang masakbayan dagiti anak mi. Hello, tatang. Hello, Irma. Siyak na ito, bakit? Ha? Sa dino ti ayan ni tatang? Pasensyakan bakit? Iti nakita kasi kita umawawag. Kinit daw ko ni tata nga siya kung timang sungbat iti cellphone na. Kumusta ka ditan, Irma? Mailiwak una yun kan ka. Nasayatak mat. Irma, amo ka gumurgura ka pailangan kanyak. Pakawanan nak. Nagbalbaliw akong bakit? Kinapod na. Atan permanente at trabaho. Kabailakon nga ipaidagiti masapsapol dagiti ubing. Nasayat, ano kasta? Di mo baybayan ti bagim dita Oraik di panagawid mo. Kat ikarik. Nagbalbaliw akon. Panagnagkakdaytakin ka, Irma. Ay ayatan ka una Aganad kayo mat dita. Makabakasyonak apaman ang malpas ti kontratak. Di mo kumabaybay anda tatang. Kandag iti anak ta. Paman analpas ti kontratak, nagbakasyonak adagos manang Emmy. Nakitak tinagbaliwan ti asawak. Mas responsable itan nga asawa ti dinanon ko, apaman ang nakaawidak. Adamutan permanente at trabaho ti asawak. Kat saan na nakanayon ang mabartek akas idi. Kinapudno naman ang linaplapdakla ang tiriknak asaan nga umawawag iti asawak kadagidi a panawen akaaddak iti Hong Kong. Talaga akailiw kumeten idi ti asawak. Ngam adda nagsayaatan amin a sakripisyok manang gapo ta nagbalbaliw anamin pinsan ni Marsyal idi pinanawak dita Pilipinas. Tapno makasigurado kami itinarimat a masakbayan, nagsubliak dito'y Hong Kong manang, takayat mi apagtinulungan at tarimaanan ti balay mi, kan makaurnong, tapno addan to pagnegosyo mi, inton sa anak ton nga agsublipay ditoy. Daytoy ti pakasaritaak manang. To'y pagayam mo, Irma. Pagayam nga Irma, napintas ti pakasaritaam. Bilibak iti inaramid mo a sakripisyo, tapno mapagbaliw mo ti asawam, kat saan ka anapaay. Nasayaat tinagbalin abunga ti amin. Nagbaliw ti asawam, kan naadaan ka iti panggadan di tabalasiw taaw, tapno maisaganaan nyo itinarimat a masakbayan dagiti anak yo. Kablaawan ka Irma, kat sapay kuma, taag nanayonen ti kinaragsakyo asang kapamilya. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asaan kan panubo
day ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugon iti danal tibiyay